Le Financial Action Task Force, se le zandarm mondial pou larzan sal. Tou bann gran pei ladan, e kan zot pran aksion kont enn pei, pei la pey li, pey li ser, tre ser. Alor, dan sa zafer la, mwa, mo kondann lafason anfantinn ki le minis konserne, le nouvo minis de bann servis finansie, me le gouvernman dan son ansam, lafason anfantinn, danzerezman anfantinn, ki vinn tret tou sa issue la. Issue la ti kler. Le FA, le Financial Action Task Force, pardon, li ena trwa lalis. Li ena enn lalis, an zeneral, se bann pei ki kler. Pena nanye kont zot, zot ena bann bon lalwa, zot pe aplik bann lalwa la. Answit, ena bann blacklist. Kelke pei selman ki blacklisted, savedir zot write them off, kondane konpletman. E ena ant sa de la enn grey list. Savedir bann pei ki pa pe fer tou seki bizin fer dapre FAFT, e ki donk mi sou sirveyans lor enn grey list. Tou lakestion la, sete ki Lil Moris, ziska prezan, pa ti lor sa grey list la. Lil Moris ti andeor, pa ti ni blacklist, sertennman pa, ni grey list. E lanouvote la, se ki zot inn met nou lor sa grey list la, ki extrememan grav. Se rekonet omwin. Se sa lanouvote. Sete sa lanouvel, olie de nway le pwason dan lo, koze, et cetera. Me nou bizin rekonet osi ki le FAFT inn rekonet ki Moris, se dernie tan, inn fer bann progre, inn fer bann zefor. Inn rekonet sa. Me malgre ki linn rekonet sa, inn met nou pou lapremier fwa lor le grey list. Me sa, seki bizin fer, se debat. Disi lafin lane, fode nou sort lor sa grey list la. Dan le ka de Moris, se pa telman bann lalwa ki fer zot met nou lor enn grey list, se laplikasion par Financial Services Commission e l'ICAC, ou plito la non-aplikasion dan boukou, boukou ka. Se dan lamiz an pratik ki nou pe peye. E zot kone ki kantite skandal finn ena, hein, Sobrinho, la fille de l'ancien président Isabel dos Santos, la, ena ankor enn an Namibie, ena koripsion, inn pas par Moris, enn skandal ki apel Fishrot an Namibie. E la, toulezour al dekouver kiksoz. La, sa kou la, yer, lapres o Zimbabwe fer kone ki the Zimbabwe Anti-Corruption Commission, apel ZACC, ZACC, le Zimbabwe Anti-Corruption Commission, inn vinn dir ki 7 miliar US dollars inn defalke se dernie zane par bann dirizan di Zimbabwe. E parmi tou sa defalke la, tou sa koripsion la, kot inn ale, according to ZACC, some of the properties and cash were in Switzerland, United States of America, Singapore, Hong Kong, Malaysia, Mauritius. Donk, se dan lamiz an pratik. Bon, l'ICAC, initil nou kont lor l'ICAC, FSC. Dernie kiksoz ki le nouvo gouverner labank inn fer, inn al tase Paris. Li finn al akonpagn le minis dan sa reynion de FAFT ki fek met nou lor grey, me sa enn so explwa, li e le minis. Bizin la fer tou seki posib pou tir Lil Moris lor sa grey list la. Nou pa pe azir antan antipatriot. Mo pe redir, FAFT inn rekonet ki Moris se dernie tan inn fer progre. Me malgre sa, zot inn trouve ki pa ase, met nou lor le grey list. E kan met nou lor le grey list, li ena so reperkision sa. Ikonpri alafin de lane dernier, an Inn, par exanp, larzan ki tranzit parmi foreign investment, ki tranzit par sertin pei e ki pou al dan Linn, pas par Moris. Abe, alafin de lane dernier, Linn, lekivalan de zot Financial Services Commission, inn kree de kategori. Top kategori e deziem kategori. Deziem kategori la, tou sort trakasri, tou sort sirveyans. E kan inn met nou lor sa grey list la, se enn move signal ki anvoy a bann investiser etranze. Tre move signal. La nou lor sa grey list la, nou pou pey li ser sa, si nou pa reisi sort lor sa grey list. E mo espere ki Linion Eropeenn, hein, de so kote, pa vinn li osi reperkit seki inn arive a FAFT. E pou dir zot, mo ti pe denons lafason anfantin ki zot inn handle sa. Si nou pran lexanp la, fek ena enn lartik, mo pe dir zot la, Mauritius on FAFT grey list. Why is there panic among FILs, se foreign investors, and on Dalal Street? Why is there panic? Vremem, depi ki Moris inn met lor sa grey list la, ena enn veritab panik. E lemo ki sa lagazet la servi, fek ekrir la, hein? Economic Times de l'Inde, deux jours de cela. E the FATF, the intergovernmental body that sets anti-money laundering standards, has put Mauritius on the grey list, along the likes of Pakistan. Dapre lagazet la, hein, it has dealt a body blow to the foreign institutional investors domiciled or registered in Mauritius. Lemo ki'nn servi, enn body blow. Move kou sa. Isi, zot inn tret sa de fason anfantinn, me se enn veritab body blow. Fode aret badine, fode fer leneseser, pa zis adopte lalwa, me fer leneseser pou ki tir nou lor sa grey list la, avan ki boukou dega fer dan nou sekter offshore, dan nou sekter de financial services.